Республикӑра Хӗл Мучи ҫула тухнӑ алиментсем тӳле акци пуҫланнӑ. Унӑн тӗллевӗ алимент тӳлемен ашшӗ-амӑшне хӑйсен тивӗҫӗ пирки аса илтересси, ҫапла майпа ачисене валли парне илме май туса парасси. Суд приставӗсем халӗ ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. 41 ҫулти арҫын пӗлтӗрхи июнь уйӑхӗренпе алиментсем тӳлемен. Унӑн ӗҫ укҫин пӗрре тӑваттӑмӗш пайне ывӑлне памалла. Анчах кивҫен 40 пин тенке ҫитнӗ. Арҫын халӗ ниҫта та ӗҫлемест, ӗҫ шырама та шутламасть. Ӗҫ килет. Суд приставӗ унпа пӗрре мар калаҫу ирттернӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн ют ҫӗршыва тухса ҫӳреме чарнӑ. Уголовлӑ майпа явап тыттарасси пирки асӑрхаттарнӑ. Анчах ҫакӑ та витӗм кӳмен. Хальхинче ӑна суд приставӗсем патне вӑйпа илсе килнӗ. Ҫак хӗрарӑмӑн та хӑйӗн хӗрне 60 пин тенкӗ памалла. Вӑл та асӑрхаттарнине пӑхмасӑр кивҫене тӳлесе татма васкамасть. Вӗсем тӗлӗшпе халӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хӗрарӑмпа арҫын шӑпине суд татса парӗ. Пурӗ вара 2012-мӗш ҫулта алимент тӳлеменшӗн ҫиччӗре яхӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ.